Mukɔsi domlamia na minei má dimɔ́di mbúlokò liloba na mwába na mutoba. Ambúwa sawa botia na manfe na tɛ́ na ó kampo a baseŋgedi ɓá ndolo ɓá elimba dikalo ya Lobabɛdi. Mbúwa lobabɛdi na sáŋgwá o nyambowa wunja mú na lobabɛdi tetɛ́ písa ndumbá kínya masɔ jɔŋgɔ lá ɓambámbɛ́ dí matúɓɛ́ ewudá loŋgɛ́ ɓá masómá owá búnyá ɓwá ɓwǎm. Ebíá na ebotia á ɓebaédi ná o nyí tɛ́ ŋgwɛlɛ́ míla ó sí maɓáísɛ́ mbóta. Njepesɔ́ ɓosíŋga ɓó makembɛnɔ́ mú ná tetɛ́ nyɛ́ ná nyú tɛ́ mesanedi má búnyá ówala ó sánjá ó nyá ɓedédi ɓolanɛ nyáŋgá ó ná mbɔmbɔ́ ó ɗése mbóa áwé. Etíntîn nátɛna ó nyuá mlópō tɔ́ jóŋgwanɛ dísiɓɛ́ ndé ó póndá jaba moto tɛ́ á tɛ́mɛ á súsɛ́ mumbɛ. Loŋgɛlɛ lá nyólo na ɓɛ́nɛ lá ŋgudi a mbóa sáwá kasásɔ́ mwɛndi mwá sáŋgwá mbóa lobabɛdi tetɛ́ písa ndumbá kínya masɔ mú málangwɛ́ ná nú nyú másɛ́lɛ́ ɓwá ndé á másɛ́lɛ́ pɛ́ búɓwá. Lobabɛdi ó ɓosó, lobabɛdi ó mléma, a mbóa sáwá lɔndɔ ná selele.